Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Nongnam kachethang phlup lunsepo karlitang Zubeen Garg aphan chimit mepin pen prekjam prekjam adim lapen alongri along kachikimopon asonthotsi Diphu Govt Boy pathu aklam along ke-ongdung arat chingrumsi lunsepo karlitang Zubeen Garg aphan kachikimopon. Lunsepo karlitang Zubeen Garg aphan Phre niphai 19 ningkan 2025 arni Diphu rongsopi prekjam prekjam akhei do-an chingrumsi Diphu Govt Boy High School pathu aklam along lunsepo karlitang Zubeen Garg aphan kachikimo ajaimek kedengpon. Karlitang Zubeen Garg aphan kachikimo ajaimek kedengpon along Karbi Anglong nongnam kachethang klong lunsepo Sarthe Rongpi ta chetongdunsi karlitang Zubeen Garg aphan kachikimo amilur chekaidun pen karlitang akarjong Chomrongme Chomrongso akarjong kedodunlong pemeji aphan ahirjume hangpidun. Lapen karlitang Zubeen Garg aphan aning kedok aning kachingsam arat do-an atum ta chetongdun pen kachikimo amilur chekaidun rinti. Lapen All Assam Student Union Sarjon Hanse ta chetongdunsi karlitang Zubeen Garg aphan ahok akangsai longnangji pusi pherangke athengno aning aklong pen lamthe than pachinipon. Labangso kachikimopon ajaimek kachetong atum ansetame mesen me-et pen kachikimo ajaimek pachunpon. News report, Karbi Anglong News Channel. আঞ্চলিক ছাত্ৰ সন্থাৰ উদ্যোগত ডিফুবাসী ৰাইজৰ সহযোগত জুবিন গাৰ্গৰ ৰাজহুৱা আদ্যশ্ৰাদ্ধ আৰু শ্ৰদ্ধাঞ্জলি অনুষ্ঠান আমি আজি ডিফুত এসময়ত আমি এই কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে। আৰু আমি প্ৰথম কাৰ্যসূচী আমাৰ শ্ৰদ্ধাঞ্জলি আছিলে, তাৰপিছত আমাৰ বৃক্ষৰোপণ আছিলে। তাৰ লগে লগে এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ যে অসম পাৰ যোনটো আমাৰ সম্পদ হেৰাই গ'ল, যিটো আমি বুলি কওঁ কহিনুৰ, কহিনুৰ হেৰুৱাৰ পিছত যে আমাৰ অসমৰ প্ৰত্যেকগৰাকী যে আৱেগত কি আছে আমি দেখা পাইছোঁ একেদিনত। আজি এমাহ হ'ল, এমাহ হৈ যোৱাৰ পিছতো অসমত আজিলৈকে দেখা পাইছোঁ যে জুবিন গাৰ্গক পাহৰিব পৰা নাই। কাৰণ এটাই হ'ল যে তেখেতে প্ৰত্যেকটো ধৰণৰ মানুহ, প্ৰত্যেকটো ধৰণৰ ধৰ্মলোকক সকলক একত্ৰিত কৰি দেখাই গৈছে। যি কথা আমি সদায় কৈ থাকোঁ যে ৰাজনীতিসকলে মানুহ ভাগ ভাগ কৰে, ৰাজনীতিসকলে ধৰ্মৰ নাম লৈ, ভাষাৰ নাম লৈ ভাগ কৰে। এজন ব্যক্তিয়ে যাতে আমাৰ মাজৰ পৰা হঠাৎ নাইকিয়া হৈ গ'ল। গতিকে আমি পুনৰবাৰ অসম চৰকাৰক আমি দাবী জনাইছোঁ যে তেখেতৰ ষড়যন্ত্ৰ যি আছিলে, তেখেতক কি ধৰণৰ তেখেতক হত্যা কৰাইছে, অতি শীঘ্ৰে যাতে তেওঁলোকক, যিসকল ব্যক্তি আছে তেওঁলোকক অতি শীঘ্ৰে তেওঁলোকক গ্ৰেপ্তাৰ কৰি তেওঁলোকক শাস্তিমূলক ব্যৱস্থা ল'ব লাগিব। আৰু যেতিয়ালৈকে শাস্তিমূলক ব্যৱস্থা অসম চৰকাৰে নলয়, সদৌ অসম ছাত্ৰ সন্থাই হওক, লগত আমাৰ অসমবাসী ৰাইজ আমি ক্ষান্ত নহওঁ। আৰু প্ৰত্যেকটো কথা যাতে অসমৰ ৰাইজ যাতে জনগণে যাতে প্ৰত্যেকটো কথা, প্ৰত্যেকটো ৰহস্য যি আছে গোটেই কথা অসম চৰকাৰে দেখাব লাগিব। 215 LP teacher kepek along Karbi inutvet kelong pu alam aphuthak EM Richard Tokbi pen lamklar kipi. Phre niphai 19 arni Karbi Anglong Autonomous Council Education Department in charge Richard Tokbi methang quarter along pherangke amei ingnisi bang 250 athanbang angbong pen Karbi ke inutvet kelongdun pu non malom social media along hur kechodut aphuthak EM Richard Tokbi lamthe kapeklar. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong aphan panongsi non jong Director of Elementary Education Assam pen kapeklangpon Lower Primary along lo kapathandunji aphan bang 250 athanbang amen paklanglo. Laso angbong Karbi ke inutvetsi longdunchot. Bangso alam inut banghini atum non malom Facebook mate social media along ketok lamthe kachepangjar hur kechodut aphuthak Phre niphai 19 arni Karbi Anglong Autonomous Council Education Department in charge Richard Tokbi pherangke amei ingniponsi Karbi Anglong arat aphan lamthe kapeklarpon abirta nangli. EM Tokbi asangho kaningje ke non kahuri sai alamthe ke Director of Elementary Education Assam pensi advertisement kepaklang. Lata akimi fresh kali, ningkan 5 thanbang keklemtang atum aphansi varsai pichot. Lata online pensi apply nangji. Karbi atum ke pi apotsi longdundedet loma pulote apply dun abang avedet ajoinesi longdundedetlo. Inut apply dunlo, inut longdunlo, kopi apotsi non keklembom Karbi a-teachers atum apply dundedetlo pulote alanglitum ningkan pho throk aphrang pensi contractual a-teachers klembomlo, lapen salary setame 30,000, 40,000 an longbomlo. Bonta akimi jongsi apply dunlo pulote 24,000 ansi longchotji, anparta bangso a-post lake sanctional post kali, personnel post saide. Lahai kadokave lang-et chini-et aphisi Karbi athanbang atum ke apply dun abang avedetlo puta EM Tokbi asangho pen ningjepo. Halapu Sixth Schedule Special TET pen bang 117,608 athanbang apharman ta kepaplengji aphan kevangji Phaikuni achiklo malom advertisement paklangponpo puta EM pen ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Media jirpo atum aphan, lapen Karbi Anglong solangdo arat atum aphan, kardom pajirlo, kardom. Lapen aphiro pilo media atum neli along, press meet along kevang pen nangkok neli pen kuru pilo. Pini nanglitum athengno chukedamtang Director of Elementary Education Assam along pen kipipon, halaso advertisement online pen kipipon angbong 215 LP teacher, both Karbi Anglong and West Karbi Anglong. Halaso kelongdun angbong pen penang alamthe, mispropaganda lapen ketokthap social media along kepachini ponthap lason kedokok ajoinesi neli nanglitum aphan press meet padolo. 215 a-post mate itum Karbi Anglong, West Karbi Anglong kelongdun alam adi. Laso kepachini along itum along nangchetongdun. Kachinghon Nilima Teronpi, alangli ke District Primary Education Officer lo. Lapen itum along DPO Nayan Pathak ta do, lapen itum along West Karbi Anglong DMC Hakim Rongpi, lapen SSA along keklem bangphu along sami itum Prasanto Bora ta do. Nanglitum aphan pachini alamthe abang through media pen lahelo je 215 angbong pen Karbi pi apotsi inutlo pu alamthe pensi penang an alamthe patang. Ahokpet alam lo putangte lahelo. Overall Assam alongsi 35,133, both lower and upper a-teachers, contractual a-teachers klembom, ningkan pho klembom atum aphan. Halatum angbong pen a-criteria do, lata online basis pen. Online basis pensi latum apply dunlong, lapen apply dunme, lapen apply dunde ta aning ha. Lata aning ha, apply dunde ta. Same apply dunlo putangte itum Karbi Anglong pen ke apply dunsi 225 vet online lo. Lapen laso angbong ke Karbi inutlo ke apply dun online lo. A-Karbi si apply dun bang medan lo. Apply dunde ta alamthe si neli nangthangpo pi apotlo ma puta lahelo. 219 a-post longdun out of 225 angbong pen. 225 lo ke apply. Laso angbong pen 219 longdun. 219 kelongdun angbong pen kithi inutlo. Thilotlo, asakuri non, kone regular longlo, kelong pen amat thithulot. Oh, lalo, lapen bangkethom ne do, latum abang ke technical problem. Mane upper along ta apply dunde, LP along ta apply dunde. Amat latum abang problem asi, total ke 215 vet. Latum aphan a-criteria along lapu helo. The candidate must have completed 5 years of continuous service as on 31st July 2024 as contractual or state pool contractual teacher under SSA. New recruitment kali lake. Akimi recruitment kali lake. Klembom atum, continuous service klembom atum. Kisuman ke 7 years keklemlo, kamu antu ni ajahak atum 8 years klemlo, 10 years klemlo, their salary is getting more than 40,000. 40,000 suse a salary latum long. Jongsi latum non laso aphan apply dunlo putangte, regular aphan jongsi apply dunlo tangte, they will get initial salary only 24,000. Only 24,000. Then 40,000 kelong abang a facility as it is same. Alam abang ke. Bujilo alam abang ke. Same. Amatsi online along ke-apply dun abangsi avedetlo. Penang an a-Karbi ke chukidamtang regular kipi ahutsi, council pen keklem ahutsi already kipitang dolo. Itum Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, alangliphan kiru pivek nai. Alangli leadership pen ajoksi pini arni la Karbi do-an penang an atum aphan ke sakuri permanent pipon-etlo. Halatum angbong pen sitame chukidamtang nangtum theklonglo, dormaha kelongle tangho, pine kelongle tangho, laso abang ke SIU pen ajoine, pen ajoksi salary abang hold cheklo, sitame non lahai klembom pen non ke already pitanglo, pi-etlo, kadokave aphanta. Lasi pini arni Karbi Anglong along 215 a post a vacancy along Karbi inutvet kelongdun pen amatsi mane inut banghini atum dei. Kadokave aphan ni, I won't blame them. Kadokave aphan pu kali. Sitame kalang atum kabuji damde pen ajok, kamatha dam thekthe pen ajoksi latum abang ke chinine ne pin pen amatsi Karbi along inutvet apply dundedetlo pone kelongdunji aphansi avedetlo, a-Karbi si avedetlo. Ke-apply dun abangsi avedetlo. Lasi inutvet apply lo, inutvet longloklo. Alam abang lata 5 years nangji. Lasi mo pen ne na than atenglo. The recruitment is a personnel post under Directorate of Elementary Education. Sanction post ta kali lake. Personnel post. Example lo, mo inut a-candidate chevoijuilo, thilotlo, avedetlo post ke lake. Sanction post kali lake, personnel post. Amonit a-oso abang ke longdunloklo. Ha, la 219 along longdunloklo, thilotlo. Non abang ke laso post ke lake sanction post kalidetlo, lake personnel post lo, avedetlo longji longke. Apotsi lason alamthe abang chinine lapen no pay protection will be applicable. Pay protection kavedet ajoine, mo pen salary alam hai, pay protection kavedet ajoine amatsi monit atum, teachers atum, penang an teachers atum SSA under keklem atum abang apply dundedetlo. Apply dundedetlo. Mane clearly criteria alongsi dak tok-anglo si no pay protection. Application were received online only. Online, received online only. Through Directorate of Elementary Education, Assam. Lasi overall kipitang, aphrang kipitang keklemtang atum angbong pen nangtum thekpon longlo, 225 apply dunlo, 225 online basis pen ajahak ke hala technical lapen ke criteria kepuri dunde ajoine pensi 219 kelonglo, 219 angbong pen ke technical bangthom bangphli upper lower laso abang dokok pen ajok netum council pen pothailo. Non jongsi kuri lote ME school aphan lapen secondary aphuthak alam jongsi itum kedamlo tangte, we have got 954 post do vacancy. Out of that, ME school along, secondary along lapen higher secondary along, graduate a post do 341, lapen intermediate do 311, lapen subject teachers do 52. Legacy data approval tang-etlo. Legacy approval tang-etlo, non finance council pen itum all kothaipo state along. Lapen hala jongsi itum prior approval aphan lo la. Lapen Chief Minister along dampo, lapen lahai ke approval long-etlo, legacy data already tangdetlo. Non lahai aphan sitame ME lapen LP sitame itum prapjin pen advertisement pilongpo. Lasi neli through media hoi pen itum aphan pachini te abang ke. Education aputhak alam abang ke itum politics pathu nangji. Pi apotlo putangte itum a-society jongsi paprangdun nangji, ansose kathiang nat padam nangji putangte education is the backbone of the society. Lapen education pen ajoine pini Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong nangchul nangmandet pen aphi ke education anat athu kepaprang pon thekpon longlo, nangtum ta chinilo. Aphrang ke itum along Karbi Anglong bon pen cheklong mate militancy a-problem mate lahai ajok pen, kaprek kaprek akesung pen ajok, khei kacharbo pen chenglok. Amatsi keporhi anat abang itum education anat abang paprang pon longledet. Sitame non abang ke halahai all six atum pen MOU, MOS chetongdet pen aphi ke lahai kether ke hap kadokave avepinlo pen pini arni ke school education anat sitame paprang pon longlo pusi itum nangkan nanglitum sitame thekpon longlo. Lapen aphrang ke education along ningkan pho ningkan kepaprang ke 50% below angse lang HSLC results. Now you have seen, you witness lo, nangtum theklonglo, we are getting more than 75%. That's lake isi kachingthur avarsai lapen si itum thekpon longlo education anat. Lasi non tame itum je Karbi atum longdundedet tangho, mane kuridundedet, mane Karbi atum aphan pipondet. Jongsi online along apply dundedet putangte a-Karbi si halatum chinilo, athe dak ethe lam abang ke pay protection ave. Halahai kave pen ajoine lapen ningkan pho pen apar kelong atum aphansi kipiponji, halaso alamthe pen ajoine si ke-apply dundedet ajoine si non ke itum out of 215 number ke inutvet a-Karbi si longchot. Apply dunlo abang ke longvetpo labang. Setame mo pen asonsi penang an a-Karbi atum aphan ke Doctor Tuliram Ronghang CEM regularize pon-etlo, council pen klem pon-etlo, kuri pon-etlo, pi pon-etlo, penang an a-Karbi longdun-etlo. Amatsi dak abang ke apply dun avedet amatsi longledet. Lasi nanglitum aphan nangchiningrilo je lo laso among pen ke only 215 vet. Lalo, lalo. Lapen non special Sixth Schedule TET aputhak alam itum penang an kevang ningje lahai do 198 post lake sanction post lo. Already Chief Minister pen approval long-etlo. Chief Minister pen approval long-etlo. Non finance alongsi dolo. Lapen non PTR lapen topene lahan justification aphan dolang, isi sonni dolang. Lapen laso aphi lo pute Finance Minister approval dopo, lake already confirm. Labang ke by November lo pute 198 post abang ke itum chipilongpo. Advertisement pilongpo mane itum chipilongpo. Mane prior approval aphrang nangsi itum endetlo. SIU akam aphrang nangsi klemdetlo. Aphi aphrang pen advertisement pi pen teachers atum aphan itum appointment pidetlo pute aphi SIU kecheklem dam abang kesung dokok kiti. Halaso abang ke aphrang itum pho-etlo, halaso lason pen ajoine masi itum penang an atum salary hold check dokoklo, lahai SIU ke clear pen ajok 6 month salary abang pidetlo, laso aphi abang lason problem. Non adhu abang ke laso problem kavedetji aphansi netum bor-ilo lapen already by November ke netum la 198 post abang ke LP teachers abang ke itum advertisement pi. Lake sanction post, not personnel dei, sanction post lake. Lake personnel post kali, sanction post la advertisement pilong ke. Kadokave chini nangji, solangdo arat atum chini nangji. Kalite Karbi Anglong Autonomous Council aphansi adai to, mane adai pibomlo, lapen mispropagandaa ponbomlo, lasonsi thantap thantru do through social media, si neli nanglitum aphan laso press media tanghangsi neli akiru pibom. Upper Tathora Rongthom arong arat atum PMAY-G ahemso nangvekji pusi kachiningri. Non kedobom Bharatiya Janata Party, BJP asorkar ke Digital India pusi Prime Minister Narendra Modi pangdakpon. Lapen penang an a-district ke development asai klempon do. Lason thakthaksi Assam district lapen kapaphi hup Karbi Anglong district aphanta sorkar pen penang asai keklempon dolo. Lapen kidukdet arat atum aphan hemso setame keronpon padopon. Lapen Assam alongri along setame panchayat under pensi hemso ronpiponbom. Lapen Karbi Anglong arlo ke block pensi ronponlo. Bonta patumi Phre niphai 19 ningkan 2025 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Upper Tathora, Langtuk Rongphar arong, Longki Teron arong lapen Ramsing Tokbi arong along ke hemso amen pen arong amen a-list lapen documents heihui pondet aphi ta pi apotsi geotag nangklemkledet ma pusi haladak arat atum pen ningje. Lapen haladak arong asarpimar atum pen pherangke atum along nangkethandun ateng ke labangso ahemso aphan amen a-list heihui nangkeklem ke Rina Nayak Lekthepi si keklem pusi nangthandun. Lapen non block pen kevang geotag keklem apor ahut ke nelitum Tathora arong, Rongthom arong arat atum amen a-list kopi apotsi mate kopi koson pen lone longlelang lapen online pen klemklelang pusi block pen kevang atum nangthan. Rina Nayak Lekthepi alangli ajat abidi pen setame nelitum Tathora Rongthom arong arat aphan ke hemso nangpalongpivek nangji pusi chiningri. Lapen anparta Education EM Richard Tokbi, VDC Chairman Sarkoi Rongphar lapen leaders do-an atum aphan hemso nangpalongpidunvek tha pusi haladak arat atum pen chiningripon. Tangte kachiningri alamthe le angton pen arju sinang. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. To nipi nanglitum ladak Upper Tathora along nanglitum so-arlo pen ladak kachingrum pen nelitum aphan nangkechohang aputhak ethe hini than-ik tha. Nelitum nangchohang ik ke lapu henlo ho, mane la non la Rina Lekthepi lo, Rina Baideo lo, akam nangklempi kechokche pen ajoksi nelitum nanglitum aphan thekthek seta nelitum nanglitum aphan nangchohang ik alamthe ke lapulo. La non self group pen nangkeron ahem pu nangpiji pulo, setame alangli nangklempipedetlo lasi nelitum ke keduk arat aso pinak apotsi, aso pinak apotsi, la non nini ne dolang pu adet lasi laso adang angbong nangklempi thek nangpo pusi nelitum abang ke nangchohang iklo nanglitum aphan. Hem abang longvek nangpo. Hem abang ke longvek nangpo pulo. Kalang ti. Ai, nanglitum rong ko-an dun te? Rong thom, Langtuk Rongphar arong, lapen Longki Teron, ko lapen Rong Ar-e, la rong thom. Klem chokche mane lason main list, lason angsong, lason supply pile jat, luledet jat ma mate koson? Luledet ajat lo bon, mane nelitum phone korilo, alang nangdenglo, klem laplo ke, offline along ke amen do laplo, online along abang ke pini avedetlo. Seta la non pini second phase abang ke nelitum nangpathai pipo. Pini la jongsi nanglongpipedet pote mo neliphan nangpunoi pusi alang nangchechak he seta lake tovar kachipek alam iklo mati. Lasi nelitum abang pulo, maja seta mo nelitum chingvai pen mo media atum aphan chohang ra pidet nang pusi nelitum group angbong ako nelitum chingvai thusi nangtum aphan chohang thu he. Geotag ke mari longledetlo ke di? Geotag abang mari longledetlo. Hala drum si bok abang ta la online pipe pulote nelitum ke mari thekthe pusi hala drum si bok abang ta nangkepu amatsi nelitum ta thang chinine ma hedu ne yo lo. Ante la Karbi Anglong kethe keding atum CEM pen tanglo EM, dak methang EM lapen anparta VDC chairman atum aphan, lapen anparta ladak kethe keding atum aphan nanglitum ahin pen kopilo kepupon kangtung abang he? Nelitum aphan nelitum kachiningriji pu abang ke pu, nelitum ke keduk arat aso pinak apot, lasi kethe keding atum aphan kachiningriji abang ke, mane nangbor-i pidun tha, nangchingki pidun tha pu abangsi nelitum abang ke chiningriji pulo. Rat hemso kelongdundedet alam nanglitum karju kevang pen apot ta nelitum rong thom pen sitame ning aklong pen choro parpiklo nanglitum media atum aphan sitame nelitum kelongdundedet athe ke chethan nangkokpo pusi neli kachethandunji ke lapuson henlo, Bachikrang pen kevang abaido Rina Lekthepi pusi pu alangliphansi sorkar pen ke adaito pilo pusi adontin aphan sitame hemso long-et nangji chetang nangji pu pen apotsi baido atum aphansi self help group atum aphansi pilo mati di. Amatsi nelitum aphan geotag kakuri nangketoi adeng nangketang ke la Rongthom arat aphan ke Rina baido, Rina Lekthepi Bachikrang aso. Alangliphansi nangtoilo, nelitum aphan phalo. Dadhora an le vangnon, neli ke hapu an kevang un-e pu lo. Amatsi nelitum Rongthom arat chingrumsi Dadhora an damjuilo. BRCC atum aphan sitame puthai ave, alanglitum banghini, Rajiv Teron neli hem asorlo, Samsing Terang Dadhora pensi dak Langtuk Rongphar arong BRCC lo, alanglitum banghini sitame nang-ingthumdetsi network kedo adim an vangjuinoi pulo. Sitame alangli vangve patoite si Dadhora ansi alangli dokoklo, si nelitum ke ahoklo adu pu amatsi Rongthom arat hedi hadaksi dunlaplo. Amatsi alangli register along tokponlo, nelitum Aadhaar card number, ration card number alangli tokponsi a-register abang hem bidamjoilo. Alangli chechak kang ateng pulote neli ha hem le roklo pote net kedo adim nang-upload pidamdetpo. La Mendes kepon abang hedi. Lasonsi nelitum aphan nangkechak kang. Sitame alangli abang ke bang hajar arong abaido keklem atum ke ha loge loge si online upload lo, non a-list nangchiruilo, geotag kemari saidelo. Seta nelitum Rongthom arat aphan abang ke alangli ke offline bidamkoklo. Non abang ke register hem bikoksi nelitum aphan abang ke list nangchiruidundedetlo. Ke lasi geotag te tame mari longledetlo non apor ke. Lasi alangli ajat abidi pen seta alangliphansi adaito pilo pusi alangphansi chonghong pronglo, nelitum Rongthom arat ke hemso longvek nangpo. Athema keduk kelak arat saide nelitum ke apotsi nelitum ke dukdet apotsi chokim ta thekthelo, alangphansi adaito pilo pusi nelitum longvek nangji laso hem abang ke. Alangli nangkle pi pangkre ve pute nanglitum ahin pen koson non, non kibaji kamatha thi abang ke. Tum abang ke longvek nangpo athema sorkar aphan ta puthai avelo alangliphan keduk kelak aphan geotag pamari dam nanglitum ke bang pipo pusi bang ke adaito lo mati pusi bang nangpipo pu apor nangkepapi pedetpo hisap abang ke alanglilo. Non abang ke alangliphansi nelitum ke tovar chonghonglo, la nini vetlo pu pusi la nini angbong nelitum arong, Rongphar arong, la rong ar-e Ramsing Tokbi arong sitame nelitum ke geotag kemari vangvek nangpo. Mane alangli pen pensi tangte nangchiklem nangpo jo, nelitum ke sodak pen alangliphansi choningri parpiklo. Mane nangklem pivek nangpo, nelitum ke adontin sitame keduk kelak arat saide po, hemso abang ke bang sorkar pen nangpipo pu tangdetlo pusi nelitum longvek nangji. So, ante laso angbong along Karbi Anglong kethe keding atum aphan CEM pen nanglok, pen pada bedak methang local MAC mate EM, pen pada bedak Duarbagori VDC chairman. Alanglitum aphan nanglitum ahin pen kopilo kepupon kangtung abang ke? Nelitum kepuponji abang ke, alanglitum aphan kachiningri kangtung abang ke lasonlo, mane nangklem pidunvek tha, mane nangrapvek tha pusi alanglitum aphan chiningrilo. La local MAC atum aphan, Sir Richard Tokbi atum aphan sitame, lapen ke Dolamara town chairman, lapen ke VDC chairman, Sir Rongphar, alanglitum aphan sitame chiningri parpiklo. Nelitum Rongthom arat aphan, nelitum aphan nangklem nangchepaduk pira, nelitum hemso kelongvekji aphan si nelitum chiningri parpiklo alanglitum ahin aphansi. Ka nelitum, nanglitum kedamtang an tame ladak Rongthom Rongphar arat tame, nang kedobom ma sorkar along hichira phito dunbom ma? La anta dopetlo nelitum ke. Alanglitum alongsi la BJP sorkar alongsi dodunpetlo. Kosonlo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.